Hola, ahora en este video les voy a hablar de los músculos de la extremidad inferior, recordando que los músculos son los que permiten que el esqueleto se mueva y que al mismo tiempo se mantenga su estabilidad tanto en movimiento como en reposo, y además contribuyen a dar la forma externa del cuerpo humano. Los músculos se unen a los huesos por medio de tendones. También que cada músculo tiene su origen, inserción e inervación y su cuerpo. El origen es el punto de conexión con el hueso que permanece relativamente estacionario o fijo cuando ocurre el movimiento en la articulación. La inserción es el punto de conexión con el hueso que se mueve al contraerse el músculo. El cuerpo es la parte principal del músculo. La inervación es la llegada del nervio que lo irriga. Bueno, comenzamos con la musculatura de la cadera. Nombre del músculo glúteo mayor. Origen es en la superficie dorsal del hueso del sacro. Fascia toracolumbar, ligamento sacrotuberoso, parte lateral del hueso ilión, espina ilíaca, posterosuperior. La inserción es la porción craneal, tracto iliotibial, porción caudal, tuberosidad glútea. La inervación en el nervio glúteo inferior L5-S2. Su función es la de enderezar el tronco desde la posición de flexión anterior y a la de estabilizado cuando éste podía balancear hacia ventral, flexionándose en las caderas. Músculo iliopsoas. El origen es en el músculo iliático, fosa iliática, espina iliática anteroinferior, ligamento iliolumbar, ligamento sacroiliaco anterior. Músculo psoas mayor, superficies laterales de los cuerpos vertebrales de T12, L5, apófisis costales de L1 a L5. La inserción distal, ligamento distal al trocante menor. La inervación es el músculo iliático, nervio femoral, L2, L5, músculo psoas mayor, ramos ventrales, L2, L4. Su función es flexionar la pierna libre en la articulación de la cadera, pero solamente cuando se necesita fuerza máxima. Principalmente efectúa el balanceo del tronco sobre la cabeza del fémur cuando el fémur está fijo. Músculo sartorio. Origen espina ilíaca anterosuperior. La inserción es en la superficie proximal y medial de la tibia a través de la pata de ganso. La inervación, nervio femoral L2, L3. Su función es flexionar las articulaciones de la rodilla y de la cadera y de efectuar la rotación externa de la articulación de la cadera. Músculo glúteo medio. El origen es en el ala del ilíaco entre la línea glútea anterior y la línea glútea posterior. La inserción es en el trocante mayor. La inervación en el nervio glúteo superior L4-S1. Su función, abduce la pierna en la articulación de la cadera. Al correr se contrae en la pierna de apoyo, evitando la caída de la pelvis. Músculo glúteo menor. El origen es en el ala del ilíaco entre la línea glútea anterior y la línea glútea superior. La inserción en el trocante mayor. Inervación, nervio glúteo superior L4-S1. Su función es abducir la pierna en la articulación de la cadera. Al correr se contrae en la pierna de apoyo, evitando la caída de la pelvis. Tensor de la fascia lata. El origen es en la cresta ilíaca en la proximidad de la espina ilíaca anterosuperior. La inserción distal es en el tracto iliotibial en la región del tercio femoral medio. La inervación en el nervio glúteo superior L4-L5. Flexiona y abduce la pierna en la articulación de la cadera. Potente rotador interno de la cadera.
Músculo pectíneo. Origen, eminencia iliopúbica del pubis, inserción, línea pectínea del fémur distal al trocante menor, inervación, nervio femoral L2, L3, nervio obturador ramo anterior L3. Su función, abduce el músculo en cualquier posición de cadera cuando la articulación de la cadera está extendida en este músculo flexiona y cuando está flexionada es transformada en extensor. Aductor largo. Origen, rama superior del pubis, inserción, labio medial de la línea áspera, terciomedial. La inervación es en el nervio obturador ramo anterior L2, L4. Su función cumple la misma función que el músculo aductor mayor. Dirige la pierna hacia la posición neutra desde la posición de flexión o de la máxima extensión de la cadera. Músculo aductor corto. El origen en la rama inferior del pubis. La inserción distal es en la porción craneal de la línea áspera del fémur labio medial. Su inervación es en el nervio obturador ramo anterior L2, L4. Su función, aduce la articulación de la cadera, conduce la pierna hacia la posición neutra. Músculo grácil. Su origen es en la rama inferior del pubis. Su inserción es en el extremo proximal de la tibia, justo por debajo del epicóndilo medial. Su inervación es en el nervio obturador ramo anterior L2, L4. Su función es flexionar la pierna en las articulaciones de la cadera y la rodilla. Flexionando la rodilla de este músculo ejerce la función de rotación interna. Aductor mayor. El origen es en la rama inferior del pubis, rama del hueso isquión, tuberosidad isquiática. Su inserción es en la porción ventral, línea áspera del fémur, en la porción dorsal, en el tubérculo aductor. La inervación es en la porción ventral, nervio obturador L2, L4, en la porción dorsal, nervio isquiático L4, S1. Su función es actuar como aductor en la pierna libre. En posición de bipedestación y con las piernas muy separadas impide la apertura total de las piernas con influencia del peso corporal. Músculo piriforme. Su origen es en la cara pélvica del hueso sacro. Su inserción es en el límite superior del trocante mayor. Su inervación es en el nervio ciático, ramas directas del plexo sacro L2, S2. Su función es un rotador externo del músculo cuando la cadera está extendida. Con la cadera flexionada actúa como abductor. Músculo gemelo superior. Su origen es en la espina isquiática. Su inserción distal es en la fosa trocantera. Su inervación son los ramos directos del plexo sacro L5-S2. Su función puede participar en la rotación externa conjunto al músculo gemelo inferior obturador interno. Músculo obturador interno. Su origen es en el borde del agujero obturador, en la superficie medial y en la membrana obturatriz. Inserción distal, fosa trocanterea. Su inervación, nervio del músculo obturador interno L5-S2. Su función es con la articulación extendida de la cadera. Este músculo facilita la rotación externa del muslo. Músculo gemelo inferior. El origen es en la tuberosidad isquiática. Su inserción distal es en la fosa trocanterea. La inervación es en el nervio del músculo obturador interno o nervio del músculo cuadrado femoral o nervio del pudendo o nervio ciático L5-S2. Su función puede participar en la rotación externa también. Actúa abductor con cadera flexionada. Nombre del músculo cuadrado femoral. Su origen es en el borde lateral de la tuberosidad isquiática. Su inserción distal en la cresta intertrocanterea. Su inervación es del nervio del músculo cuadrado femoral. Raramente también nervio ciático L5-S2. Su función es un rotador externo muy potente, eficiente en el muslo con la rodilla extendida. Con la rodilla flexionada abduce la pierna libre. Músculo obturador externo. Su origen
es en el borde lateral del agujero obturador membrana obturatriz. Su inserción distal es en la fosa trochanteriana. Su inervación, nervio obturador ramo anterior L2, L4. Su función, también rota el muslo externamente con cadera extendida, con cadera flexionada, abduce el fémur. Ahora vamos a seguir con la musculatura de la parte de la rodilla, el miembro inferior. Nombre del músculo cuádriceps femoral. Su origen el músculo vasto lateral, línea áspera del fémur trocánter mayor, línea intertrocánterea. Músculo vasto medial, línea áspera, línea intertrocánterea. Tendones de los músculos aductor mayor y largo. Músculo vasto intermedio, 2/3 superiores de la diáfisis femoral. Músculo recto femoral, cabeza recta, espina ilíaca anteroinferior. Músculo recto femoral, cabeza refleja, surco supracetabular. Su inserción es conjuntamente a través del ligamento rotuliano de la tuberosidad de la tibia. La inervación es en el nervio femoral L2-L4. Su función, flexiona la articulación de la cadera con el músculo recto femoral biarticular y extiende la rodilla con todas sus cabezas. También estabiliza la posición de la rótula sobre la cara rotuliana del fémur. Músculo recto femoral. Su origen es en la cabeza del músculo recto femoral. La cabeza recta es en la espina ilíaca anteroinferior. Músculo recto femoral. Cabeza refleja. Surco supracetabular. La inserción es a través del ligamento rotuliano en la tuberosidad de la tibia. Su inervación nervio femoral L2, L4. Su función es flexionar con fuerza la articulación de la cadera y extender la rodilla. Músculo vasto medial. Su origen es en el labio medial de la línea áspera de línea intertrocánterea y los tendones del músculo aductor mayor y largo. Inserción es a través del ligamento rotuliano de la tuberosidad de la tibia. Inervación nervio femoral L2, L4. Su función es extender la pierna en la articulación de la rodilla y al igual que los demás vastos, contrayéndose especialmente en la fase final de la extensión e impidiendo el deslizamiento lateral de la rótula. Músculo vasto intermedio. Su origen es en el 2/3 superiores de la diáfisis femoral, lineal intertrocánterea, inserción distal junto con el ligamento rotuliano en la tuberosidad de la tibia. La inervación es el nervio femoral L2, L4. Su función también contribuye a realizar la extensión de la rodilla. Músculo vasto lateral. Su origen es en el músculo vasto medial, línea áspera de la base del trocánter mayor. La inserción es a través del ligamento rotuliano en la tuberosidad de la tibia. Su inervación es la cabeza larga nervio. Su inervación es en el nervio femoral L2, L4. Su función es extender la rodilla en su articulación. Músculo bíceps femoral. Su origen es en la cabeza larga, es en la tuberosidad isquiática y ligamento sacrotuberoso. En la cabeza corta es en la línea áspera del fémur, tabique intermuscular lateral. Su inserción es en la superficie lateral de la cabeza del peroné, cóndilo lateral de la tibia. Su inervación es la cabeza larga, nervio ciático, porción tibial, L5, S2. La cabeza corta, nervio peroneo común, L5, S2. Su función es extender la articulación de la cadera y rotar el fémur externamente. Es un flexor potente de la rodilla extendida y rota la pierna externamente con la rodilla flexionada. Músculo semimembranoso. El origen es en la tuberosidad isquiática proximal y lateral a la cabeza común. Su inserción distal es en la parte posteromedial del cóndilo medial de la tibia. Su inervación
es del nervio ciático porción tibial L5-S2. Su función es al correr conjuntamente con los demás músculos isquiocrurales, produce una extensión potente de la articulación de la cadera de la pierna de apoyo y con ello fuerza para avanzar. Músculo semitendinoso. Su origen es en la tuberosidad isquiática, tendón común de la cabeza común con cabeza larga del músculo bíceps femoral. Su inserción distal es en la tuberosidad tibial a través de la pata de ganso. Su inervación es el nervio ciático porción tibial L5-S2. La función que tiene es en conjunto de los músculos isquiocubrales, efectúa la extensión potente en la articulación de la cadera de la pierna de apoyo, con ello la fuerza para avanzar. Músculo popliteo. Su origen es en el cóndilo lateral del fémur, menisco lateral, ligamento arqueado, parte de la cápsula articular de la rodilla, inserción distal, superficie dorsal del tercio proximal de la tibia, su nervio tibial L5-S1. Su función cumple dos funciones importantes con la rodilla firmemente extendida, por ejemplo, en la pierna de apoyo, su contracción juntamente con la reducción simultánea del tono extensor produce la rotación externa del fémur sobre la tibia. Ahora vamos con la musculatura del pie. Nombre del músculo gastrocnemio. Origen cóndilo medial y lateral del fémur. Inserción distal, porciones craneal y medial de la tuberosidad del calcáneo. Su inervación, nervio tibial S1-S2. La función, flexiona de forma potente de la articulación de la rodilla y articulación del tobillo. Nombre del músculo plantar. Su origen es cara propite epicóndilo lateral del fémur, inserción, porción craneal y medial de la tuberosidad del calcáneo. Su inervación, nervio tibial S1-S2. Su función, flexiona de forma poco significativa la articulación de la rodilla y las articulaciones del tobillo. Nombre del músculo soleo, origen, tercio dorsal y proximal del peroné, tercio medial de la tibia, arco tendinoso del músculo sóleo. Inserción distal, porción craneal y medial de la tuberosidad del calcáneo. Inervación, nervio tibial S1-S2. Su función es un importante flexor en articulación tibioastralgia, astragalina y supinador en la articulación subastragalina. Determina un papel en posición de bipedestación. Músculo tibial posterior. Su origen es en 2/3 proximales de la cara posterior de la tibia, 2/3 proximales de la cara media del peroné, membrana interósea de la pierna. Su inserción, hueso navicular, huesos cuneiformes, huesos cuboides, huesos metatarsianos 2 al cuarto. Su inervación, nervio tibial L5-S1. Su función, supina y flexiona el pie. Nombre del músculo tibial anterior. Su origen, cóndilo lateral de la tibia, mitad proximal y lateral de la tibia. Membrana interósea de la pierna, fascia crural profunda, tabique intermuscular lateral. Su inserción distal, superficie medial y plantar del hueso cuneiforme medial, base del primer metatarsiano. Su inervación es el nervio peroneo profundo, L4-L5. Su función es efectuar la extensión en las articulaciones del tobillo y es capaz de levantar el borde medial del pie. Músculo peroneo largo. Su origen son en los cóndilos lateral de la tibia, 2/3 proximales del peroné, tabique intermuscular de la pierna. Su origen, inserción distal, es en la base del primer metatarsiano, hueso cuneiforme medial. Su inervación, nervio peroneo superficial L5-S1. Función, prona y flexiona el pie, es importante para la colocación del pie sobre el suelo en el momento del apoyo.
músculo peroneo corto. 2/3 distales del peroneo, tabique intermuscular de la pierna, inserción distal, tuberosidad del quinto metatarsiano. Su inervación es en el nervio peroneo superficial S1. Su función, al igual que su pariente largo, levanta el borde lateral del pie y lo flexiona. Participa en el posicionamiento del pie según sus características del suelo. Músculo tercer peroneo. Su origen es en el tercio distal del peroné, membrana interósea de la pierna. Su inserción es en el cara dorsal de la base del quinto metacarpiano. Su inervación, nervio peroneo profundo L5-S1. Su función es una división del músculo extensor largo en los dedos, cuyo tendón discurre por el borde lateral del pie. Ahora vamos a continuar con musculatura de los dedos del pie. Nombre del músculo extensor corto del dedo gordo. Su origen, superficie dorsolateral del calcáneo, seno del tarso. Su inserción, falange proximal del dedo gordo. Inervación, nervio peroneo profundo, L5-S1. Su función, extiende el dedo gordo del igual que el músculo extensor largo del dedo gordo. Músculo extensor largo del dedo gordo. Su origen es en la tercio medial de la superficie ventral del peroné, membrana interósea de la pierna. Su inserción distal, superficie dorsal de la falange distal del dedo gordo. Su inervación, nervio peroneo profundo, L5-S1. Su función es el único extensor potente de este dedo, aunque también tiene un efector extensor en las articulaciones del tobillo. Músculo extensor corto de los dedos. Su origen es en la superficie superior y lateral del calcáneo. Su inserción distal, aponeurosis dorsal de los dedos 2 al 4. Su inervación, nervio peroneo profundo, L5-S1. Su función, extiende los dedos del 2 al 4. Músculo extensor largo de los dedos. Su origen es en el epicóndilo lateral de la tibia, 3/4 proximales de la superficie ventral del peroné, membrana interósea de la pierna, fascia crural profunda, septo intermuscular anterior. Su inserción es a través de 4 tendones en aponeurosis dorsales en los dedos del 2 al 4. Su inervación es en el nervio peroneo profundo, L5-S1. La función que tiene es efectuar la extensión en las articulaciones de los dedos, en las articulaciones metatarsofalángicas y en las articulaciones del tobillo. Músculo flexor corto del dedo gordo. Su origen es en la cabeza medial y cabeza lateral, cara plantar de los huesos cuneiformes, ligamento calcaneocuboide. Plantar, ligamento plantar. Largo tendón del músculo tibial posterior. Su inserción es cabeza medial, base de la falange proximal del dedo gordo, sesamoideo medial. Cara lateral, cabeza lateral, base de la falange proximal del dedo gordo, semazoideo lateral. La inervación, cabeza medial, nervio plantar medial S1-S3, cabeza lateral, nervio plantar lateral S1-S3. La función es el flexionar de forma potente este dedo en la fase final del levantamiento del pie y del suelo durante la marcha. El músculo flexor largo del dedo gordo. Su origen es 2/3 distales de la superficie dorsal del peroné, membrana interósea de la pierna. Su inserción es en el falange distal del dedo gordo. La inervación, nervio tibial L5-S2. Su función es flexionar este dedo de las articulaciones del tobillo. Músculo flexor corto de los dedos. Su origen, cara plantar de la tuberosidad del calcáneo, aponeurosis plantar. La inserción es el falange media de los dedos del pie, de 2 al 4. La inervación, nervio plantar medial, S1-S2. Su función, complementa la función de músculo flexor largo de los dedos para flexionarlos. Músculo flexor largo de los dedos. Su origen, superficie dorsal de la tibia. Su inserción es en la falange distal de los dedos 2 al 5. La inervación, nervio tibial, L5-S2. Su función, flexiona los dedos del pie y además el pie.
Nombre del músculo, cuadrado plantar. Origen, cara plantar del calcáneo, ligamento plantar largo. Su inserción es en el borde lateral del músculo flexor largo de los dedos, antes de su división en los tendones terminales. Su inervación es en el nervio plantar lateral S2, S3. Su función, tracciona los tendones del músculo flexor largo de los dedos que se extienden desde medial hacia lateral en la planta de los pies. Músculo flexor corto del quinto dedo. Origen, base del quinto dedo metatarsiano, ligamento plantar largo, vaina tendinosa del músculo peroneo largo. Su inserción, falange proximal del quinto dedo. Inervación, nervio plantar lateral S2, S3. Función, flexiona dicho dedo y sostiene la bóveda del pie. Músculo interóseos dorsales del 1 al 4. Origen, mediante dos cabezas de dos metatarsianos conlindantes. La inserción es en la superficie lateral de la falange proximal de los dedos 2 al cuarto borde medial del segundo dedo. Inervación, nervio plantar lateral S2, S3. Su función es separar los dedos y flexionan las articulaciones metatarsofalángicas. Músculo abductor del dedo gordo. Su origen es en la porción medial de la tuberosidad del calcáneo, aponeurosis plantar. La inserción es en la falange proximal del dedo gordo. Su inervación, nervio plantar medial, S1, S2. La función, abduce el dicho dedo y flexiona ligeramente la articulación metatarsofalángica correspondiente. Músculo abductor del quinto dedo. Origen, apófisis lateral de la tuberosidad del calcáneo, fascias colindantes. Inserción distal, superficie lateral de la falange proximal del quinto dedo. Inervación, nervio plantar lateral S2, S3. La función, abduce ligeramente el dedo dicho y lo flexiona. Abductor del dedo gordo. Origen, cabeza oblicua, hueso cuboides, hueso cuneiforme lateral, ligamento calcáneo-cuboide plantar, ligamento plantar largo, cabeza transversa, cápsulas de las articulaciones metatarsofalángicas, 2 y quinto ligamento metatarsiano transverso profundo, inserción, falange proximal y sesamoideo, peroneo y dedo gordo, inervación, nervio plantar lateral S2, S3, función, aduce el dicho dedo y flexiona ligeramente. Bueno, estos son los músculos del miembro inferior, a las piernas. Gracias.